Laureadu Nobel da Paz hato'o kestaun ne'e bainhira akompaña Kay Rala Xanana Gusmão hodi distribui nesesidade bázika ba komunidade iha suku Darulete, postu administrativu Likisá Vila, segunda semana ne'e. Tuir Horta, hahú fulan Marsu liubá, nia rasik haree no akompaña atividade umanitária ne'ebé Kay Rala Xanana Gusmão halo ba komunidade sira iha kapitál Dili no mós iha área rurál. Kedas fulan Marsu liubá, Avó Nana halo sakrifísiu iha Dili laran ba foho fatin barbarak. I ha'u haree, admira, maibé mós preokupadu loos tanba Avó Nana nia saúde, udan taho laran ne'ebá de'it. I ne'e duni mós ha'u sente, oferese an, akompaña. I tanba ha'u mós haree iha líder sira hotu-hotu iha Timor-Leste, ha'u seidauk haree prezidente ka primeiru-ministru, ministru sira bá mai, bá mai iha povu nia leet. Iha momentu difisil hanesan krize ruma, krize oioin bele akontese. Ida-ne'e krize umanitária, krize sosiál, povu presiza rona informasaun, rona diretamente husi líder sira. Xefe suku Darulete, Tarcísio dos Santos, reprezenta komunidade iha suku refere, hato'o agradese ba líder nasionál na'in-rua, tanba dahuluk líder nasionál na'in-rua ne'e bele hakat ain to'o iha suku refere. Foi primeira vez maka ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão ho maun-boot José Ramos Horta mai iha fatin suku Darulete. Ami kontente tebetebes. Maibé ohin loron ami bele halerik ami-nia maun-boot hakat duni mai iha ami-nia klaran. Hato'o hakru'uk boot tebetebes ba ami-nia maun-boot, tau matan ba povu mak ne'e sira halerik loroloron, kalan ou loron sira halerik katak maun-boot to'o mai ona, sira mós ho kontente. Obrigadu barak ba maun-boot. Populasaun suku Darulete entuziazmu simu Kay Rala Xanana Gusmão no José Ramos Horta, aleinde simu ho lisan husi lia-na'in juventude iha suku refere, aprezenta mós poezia no dansa kulturál. Jovial da Costa, GMN.